Noho tonu ki ngā take mō Ngāti Toa, tērā tētahi kaikiriata nō Kānata i panaia i Bali i Inonīhia whai muri i te kitenga i a ia e haka kore kākahu ana ki tētahi maunga tapu i reira. He maha tonu tātou i takariri ki tēnei āhuatanga, kāri kō atu i te iwi nā rātou te haka nei, arā a Ngāti Toa. Ka mutu he kupu anō ā rātou ki a ia. Anei a Muriwai Hei me te roanga atu. Ringaringa pakia. He kiriata kāre i ngākaunuitia ki te tokomaha. Hei tā tētahi uri nō rātou te haka, me ako kē i ngā tikanga o te haka nā runga i te mana nui o ngā kōrero. Kua tukuna hoki tēnei, tēnei haka puta noa i te ao. Me te mōhio nei kātahi anō tātou ka whakanuia ngā hōia, ko tēnei haka i tukuna ki runga i te uma pokapoka o Tūmatauenga ki Gallipoli. Nō reira he, he mana nui tō tēnei haka. Kāre e kore kua kitea te nuinga o tātou i te kiriata nei o Jeff Cragen. Kāre hoki i ngākau nuitia ki ngā kainoho i Bali, i tāna tū ki runga maunga tapu. Te takahia i te, i te mana o, o, o Aotearoa, ā, otirā i te takahia te mana o, o ngā tangata whenua o Bali, ā, me te mōhio nei he maunga tapu tērā. Kua tuku mātou o Te Karere i tētahi tono kia uiuitia i a Jeff Cragen, ēngari rā, kāre ia kua whakahui kōrero mai ki a mātou. Ā, kua tono mai e ia ētahi karere oro, hei tāna, nā te wairua kē i ārahi i a ia. It was just, like I said, in the moment. We were on the mountain, hiked up, I was feeling a lot of adrenaline and I was like, oh man, I got this energy. I don't know how to express it, but I remember this thing and this thing is powerful and I love this, the expression of this thing, but I don't know the exact words or I don't know how to do it perfect, but I'm just going to share it. Ā, kua whakapāha atu a Jeff ki te marea mā runga ipurangi mō tōna takahi mana. I was just expressing what I was feeling and I sincerely apologise to any hurt that I gave any Maori people. So first off I would give him a hug, um, then I would give him a pamphlet for uh, Te Wānanga o Aotearoa uh, where he can come and learn te reo uh, and be educated on the haka and uh, yeah, so, these, so, so he never does it again. Ko te manako ia kua ako ia kia kaua anō e takahi i te mana o te haka. Muriwai hei Te Karere.